Oi, sadang naiak bana baru. Oh, lah. Ya. Anak-anak saya maliang. Pai dah. Lai, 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 liang. Ayolah, itu nan di awak nyo. Agiah lah chip liang ah. Olah, alah. Iko kalah ah, duo kali kalah ah, duo ronde kalah yo. Ayo, agiah ah. Capek liang. Iliak mah liang. Liang. Tak ado pilih-pilih ni lo. Di ateh dunia tak ado nan gratis lo. Payah malah abih deh nah, abih sadoe dah. Bakuyuah ka WC yang baik ni. Capek liang. Tak ado usah. Payah eh liang. Ko samanjak tibo abang turun ya. Ini payah bukan kami, bukan. Tadi 30K, kini lah tingga 10K dah. Tingga 10K tu dah urusan yang minta chip kan. Ai, ni sajo, kau nak kirim dah ambil dah. Liak mah. Ini rumah ni kan. Pe kene. Ada pengadu. A few moments later. Alah, alah, lah samak mato den, lah samak mato den mancaliak. Ndak bacip doh. Paniang den tak sedekah lu ah. Gilo lah gilo pajo ko lah, alah. Cip. Cip. Cip, cip, cip. Puta-puta nak dapek chip. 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 Ha, tingga maidon awak tadi kan. Tutuik pariuak mah nyo. Deh lah lurah, mabah. Yo murah tabali tu lurah, eh. Eh, mah, deh. Mah, pariuak. Oh. Iko inyo, eh, kama lah pangana deh. Eh, lah sudah tadi mak dapua, ah. Ko kompor bana kini, ko dak iduik tu, Mak. Assalamualaikum. Bah, kompor ko. Oh. Oh. Sia jo nan maimbau ko lai? Adakah sedekah? Sedekah? Bo. Eh, sia tu? Kalua lu. Sedekah, sedekah. Eh, sia nan maimbau-imbau ko ah? Tak tantu nah tu. Beko lah. Capek lah, Bu. Nak bala paja ko mah. Dak tantu den ka dapua tu. Cip. Adakah sedekah ID 6110547? Tak sadakah. Cip. Ha. Nyamak ang mah nak kalah. Nyamak ang mah. Minta-minta chip. Chip, chip apa? Mada jo ang. Eh, ada, Bu. Lah, chip. Barakeh ang lah ko. Iya. Bu, chip. Chip, Bu, chip. ID pasan sekolah. Chip, Bu. Chip. Bia dapek saketek ah. Chip, Bu. Chip. Ha, chip. Buah ni, sano ti. Muncuang pai langik. Alah, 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 itu kan. Ma ka diaran kali. Lah dibali 20 B tadi. Habis tu. Namo dah. Cangin kalua tu. Habis ka habis lah. Manjadi, Om. Alah, alah. Onda lah kumuah lo. Ka ibo lo beko. Dah. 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 Oi, dah. Hah, jak bilo siko? Ado ko dah. Chip, chip. Chip? Ha, pas bana. Pas bana, chip banyak. Eh, banyak tu. Banyak pi ado ciek. Tu? Ciek ka dimintak kang. Apo tu? Ah, siko. Siko. Siko liak. Ah. Siko dah, dah. Ko aku liak. Ah. Weh, nampak usek dah, nah. Ah. Lai ka diagiah yo. Sabananyo lah, dah. Chip ini. 30 ah. 30 apo, be? Ah, 30, pokok 30 ah. Ah. 30 be. Diagiah 10 beko. 10 be? Ah, 10 ah. Sabana, eh? Ah, 10 diagiah beko. Sabana lah. Ado ciek mintak yo. Ado ka mintak ciek ah. Apo tu? Bisa basuah ndak? Ah, dah tu ah. Dibasuah rasiah-rasiah. Beko diagiah 10. Kami tak mintak sedekah jo ka urang lai. Dih. Ha, lah. Ah, Pak tingga lu. Dih. Ha. Kau rasiah-rasiah. Hei. Hei, sia-sia. Jadi. Ha, Pak tingga lu. Aman. Kau ku minta TS. Ha, hari alah. Aman. Aduh, ado urang ka masuak ndak awak. Aduh. Tu contoh ciek. Bih chip, minta sedekah. Lah banyak urang gilo jo chip ini. Jano ka gilo model tu, eh. Cak lalok. Glowing, glowing cek urang lah. Lalok cek tu. Alah, pitak deh. Pitak deh. Uda tu dak pernah kalua. Dak kanai karuang ko. Chip. Takuik deh. Tapanek malah lah pandang. Dah! Mati tu nyo! Oi! Dah! Dah! Mati tu nyo, dah! Dah sasanggup dek ko, ah. Oi. Wah, dah kalua dua. Menderita terus. Tadi puta-puta lah dari rumah, den. Adakah sedekah? ID lah dibuek siko dari rumah. Tidak ada rapi-rapi, kanai kicuah se, den. Pakai ona. Ado pasang ni bakaliliang ni. Ancalian. Kok nampak danga, adakah sedekah? Ado chip. Weh, pantang ni, bangga ni, takut. Ondeh. Chip! Adakah sedekah? Kama dah cari chip pulek. Lagi di leleng kampuang, basuah onda urang. Nan si botak paja buruak tu, bantuak baruak tu, dak magiah namuah magiah chip tu. Piti mato tingga untuak bali aia deh. Wah. Bang, kawan. Weh, abang nak. Abang, weh dapek, Bang. Baranti ang tu, dus ko. Apa geranganmu, Bang? Panek ni, Liang. Ba paneh? Puta-puta kampuang se dari tadi mancari sadekah, Cip, ko payah bana mah. Bonus harian lah abih, Dang. Jan game ko, jan, nyo jan game ko dipaturuun, Bang. Jan dipaturuun bana. Jaleh lah, Bang, jan paturuun bana. Kok ado dak bari mainan doh. Pi kok dak ado, jan paturuun model iko ko. Samo jo urang dak pitih, minta sadakah di kampuang, malu awak, Bang, malu. Yo juo lah. Nak basuo-suo urang ka dikicuah se nah. Ah, dak, lain polon awak di urang, awak cadiak. Cadiak ah, sampai pandi. Dak, abang sabananyo dak pandi, pokoknyo jan dipaturuun game tu. Game tu kok ado di mainan, kok idak balai. Baranti, betung. Iyo juo dak. Yo. Dak iyo-iyo ado lakun. Gara-gara game ko dang ah, abih ah, bareh abih, kain abih. Sado den jua dang untuak dibali chip dang ah. Dak ka mambuek kayo game ko doh, Bang. Doso batambah awak bansek lo dak? Itu. Ah, jan baturuun bana. Jadi laliang, barubah se den lai. Itulah. Dak bisa den mereka dipaturun doh. Gilo den deh. Kini dak itu doh, Bang. Kini dak itu doh, kini dak itu doh. Aduh. Ado kateh lai-lai. Untuak? Awak baduo lah cari sadakah lah, nan 30K tadi lah abih lo. Eh, botak, pelah. Gaskeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada sanak-sanak sadonyo, iko pesan-pesan untuak kalian sadonyo mah. Wah, game ko jan dipaturun bana, ado tu sanak. Wah. Wah. Nan kaduo tu, Mega Win. Super Win. Salah. Ndak buliah sabananyo main chip tu. Amak kecek. Ndak. Buliah, buliah, tapi jan dipaturun bana, amak bahas ko. Kalau manuruik pribadi amak, ndak buliah main chip tu. Ya, amak nan tahu. Badoso. Amak bape laweh idak tu. Ka tahu lu main chip ke? Ang anok lah, lu sampai urang gaek mangecek ang lah mandudu-dudu, ah, dak ka botak kapalo ang kantuik. Ndak buliah sabananyo main chip tu, badoso. Lai jaleh. Banyak kini urang main chip-chip tu, tu sabananyo tu untuak manghibur diri se nyo. Kalau manuruik pribadi amak, amak dak ka nio main chip tu doh, mahabih pitih tu nah. Jadi saran amak lah, dak usah main chip tu. Tapi kalau banyak chip, bagi-bagi lah samo lah. Ah, amak yang kato tu. Jan sampai lo batamu lo nan bantuak urang nan di video tadi. Tu dak buliah tu. Sampai-sampai minta cilaka. Wah, sabananyo mah. Ah, jan bodoh juo. Jan bodoh jadi urang. Ado dak pernah minta sedekah urang lah. Lah, kini tu pesan-pesan dari kami mah, semoga bermanfaat. Ko sekedar konten ajo, bukan konter, konten. Alah, sekedar konten sanak, niat kami hanya untuk menghibur sanak. Iyo, tapi kalau ado kato-kato kami yang kurang berkenan, yang kurang apo, yang kurang-kurang lah, tolong dimaafkan lah. Bantuak kami kurang rancak menurut sanak, ah, jan salahan kami, salahan mato sanak tu. Nah, sanak. Yo, kami udah ikut, tu tinggal tapi sawah lah sanak, yo kan. Keadaan, kalau keadaan sanak sabuik. Memang keadaan iko kami mambuek video dengan alat seadanya sanak. Ah, iyo. Kalau sanak mensupport video kami, kami akan buat video